gente, ya estamos aquí en otro vídeo del Polito para el canal. Hoy vamos a ver un poco el Polo en general, qué le hemos hecho, algunas cosas que le hemos añadido y algunos detallitos que tenemos. Bueno, vamos a empezar así con lo más vistoso, que son las llantas. Son unas Brexia en 18, que es una opción, y con las pinzas en rojo, que es un monopistón. Aquí tenemos. Luego tenemos toda esta parrilla lateral y en el culo vemos por aquí, así sería el Polo, que bueno, nosotros le hemos cambiado alguna cosita, como sería la insignia, que estaba cromada y la hemos puesto en negro con el interior en el blanco del color del Polo, y el difusor trasero, que viéndolo así de lado, este en concreto es de Race Design, visto por aquí, así. Y bueno, es una de las cosas que le hemos puesto, además de una línea de escape completa en acero inoxidable, que luego veremos el sonido y haré en específico un vídeo del escape. Esto sería la parte trasera. El techo lleva techo solar y la otra mitad del techo, que estaría en blanco, lleva un vinilo decorativo negro. Además, también de la firma de Maxton tendríamos este extensor de alerón. Yendo por este lateral, bueno, le hemos puesto alguna pegatina y las taloneras, que vienen en color negro plástico, las hemos vinilado en negro brillo, que aquí se podría apreciar. Además, también, como el difusor trasero estaba en negro plástico y el otro nuevo, el Race Design, en negro brillo, he pintado antes de negro brillo el difusor de serie para que quedasen los dos en negro brillo e intentar quitar todos los plásticos y cromados que trae el coche de serie. Yendo por aquí, también tendría la insignia, que suele venir cromada en negro brillo. Aquí se puede apreciar que está en negro brillo al completo, y las llantas delanteras, que bueno, como podéis ver ahora, están recién limpiadas con el V60, que ya tenéis, os dejo aquí arriba el otro vídeo de cómo limpiar el coche y las llantas. Y aquí le hemos puesto en el frontal unos canats. Estos son en concreto de AliExpress, porque en un futuro tengo idea de quitarlos, ponerlos, como no sabía muy bien si me van a gustar, pero bueno, de momento los vamos a dejar. Luego tenemos también el lip delantero de Maxton, que es este, y lo tenemos un poquito roto de un bordillo, porque lleva el coche muelles de H&R. Aquí se apreciará que el coche va un poco más bajo. Además, hemos pintado, bueno, vinilado en negro brillo. Bueno, además, que no lo habíamos dicho, hemos vinilado el símbolo de delante de Volkswagen, la insignia delantera, en negro brillo en contraste con mate, que aquí
se apreciará. Si necesitáis el vinilo, en la descripción dejaré la página. Y además toda esta línea que viene cromada con el GTI, la línea roja, la hemos vinilado también en negro brillo. Toda la línea para quitar los cromados del coche, que sería la línea que va por dentro del faro en rojo. Ahí, pues por fuera la hemos vinilado en negro brillo. Y además en el Polo, las antinieblas que vienen de serie, que son halógenas, las hemos puesto LED. Y ahora vamos a ver cómo quedarían, aunque de día no se aprecian. Así es como serían las antinieblas en LED H11, aunque no se aprecian. Bueno, en el interior podemos observar que está más o menos como vino. Lo único que le he puesto son unos extensores de levas, que son estos que tenemos por aquí, que son muy fáciles de poner. Solo se pegan y listo. Además hemos puesto alguna cosilla. Y por aquí también hemos puesto, como vienen los Golf GTI, el reposapiés deportivo